Terima kasih untuk penayangan video ini. Dan jangan lupa yang belum subscribe, silahkan subscribe channel ini guys. Karena subscribe itu gratis dan gak ada ruginya. Sumpah gak ada ruginya. Oke, kembali lagi bersama aku Faiz Abdullah di channel Faiz FYD pastinya. Udah lama banget gak bikin video ya guys. Jadi udah ada 1 minggu lebih aku gak upload video ya kan. Karena banyak hal yang aku lakukan di luar sana. Maafkan aku bagi kalian semua yang udah menanti video-video aku. Dan jangan lupa buat kalian semua, besok aku akan mengupload video yang keren banget, yang kece, pemburu makanan ya kan. Aku akan upload itu, tapi hari ini belum selesai, jadi nanti lagi pusing ya gitu editornya. Aku sih nggak pusing. Oke teman-teman semua, kali ini aku mau unboxing. Aku mau unboxing sesuatu, yaitu makanan yang terbaru, new product ya gitulah. Pokoknya produk terbaru dari mie sedap. Mie sedap, salah, salah ya. Aku akan unboxing produk terbaru dari Popmie. Akhir-akhir ini aku akan bercerita ya guys. Jadi akhir-akhir ini aku melihat YouTube ya kan, YouTube, di Instagram di media sosial yang banyak itu ada sesuatu yang sangat menarik bagi gue ya kan. Cerita KKN Desa Penari yang wow, ternyata langsung melambungkan desa itu langsung sangat tinggi. Jadi banyak sekali youtuber yang kepengen eksistensinya dilihat oleh masyarakat dengan cerita ini guys. Jadi ada yang percaya, ada yang enggak. Menurut gua sih gimana ya, kalau menurut gua sih ya it's okay. Aku menikmati aja ceritanya kayak apa ya kan. Ya mungkin itu suatu karya atau mungkin itu benar-benar cerita yang real, aku nggak tahu karena aku nggak ada di cerita tersebut. Tapi wah, kenapa ya dengan cerita-cerita yang seperti itu aku merinding, jadi aku nggak pernah lihat. Coba kalau kalian kepengen di YouTube ngeliat dengerin cerita, nggak baca ceritanya. Kadang ada orang yang bilang kayak aku kan, kemarin aku baca ceritanya aku bingung kayak gitu kan, ini maksudnya apa, dan akhirnya aku baca dan nggak nyambung. Kalau kamu pengen denger ceritanya, ini ada di YouTube-nya yang Nadia Jutke apa namanya ya, pokoknya itulah, ada Jutke-nya itu kan. Itu dia menceritakan KKN Desa Penari dengan sangat, menurut aku sih perfect banget. Itu ceritanya membuat kita semakin takut gitu. Terima kasih semua yang udah nonton video aku, dan untuk KKN Desa Penari, selamat kalian viral guys di mana-mana. Nah dia juga menceritakan itu pun viral nomor 2 trending guys di YouTube. Untuk itu karena aku bukan di faknya, aku nggak di daerah itu ya guys, jadi aku nggak masuk di cerita-cerita tentang horor ataupun apa. Aku lebih fokus ke ya YouTube-nya aku ya tentang it's okay, karena aku orang yang kurus, jadi aku suka aja dengan suatu makanan-makanan yang enak-enak ya. Jadi untuk masalah itu kita berikan saja ke youtuber yang lain yang memang di faknya seperti itu. Silahkan kalian nonton, dan jangan lupa buat kalian semua yang udah nonton video ini, like videonya dan subscribe, sebarluaskan ke media sosial yang kalian punya, karena dengan itu berarti kamu telah mendukung channel aku untuk menjadi channel yang lebih baik guys. Terima kasih untuk semuanya. Oke, langsung aja kita akan buka, kita akan cicipi bagaimana si Popmie ini yang terbaru, yang kuah atau goreng ya nggak tahu lah, intinya sama-sama dikasih air panas. Jadi ini guys, Popmie yang terbaru lebih pedas daripada cerita KKN Desa Penari. Apakah iya? Nggak tahu deh, tapi ini yang terbaru menurut aku sih, karena aku belum pernah makan ini, yaitu Popmie kuah pedas doer ya, rasa ayam pedas. Jadi ini kuah guys, bukan tidak kuah, jadi bukan goreng ya, ini kuah guys. Jadi kalau kalian suka makan seblak, kayaknya kalian juga akan suka ini. Kita akan unboxing ini. Terlebih dahulu kita akan lihat-lihat luarnya. Jadi di sini ada informasi nilai gizi, takaran saji 1 bungkus 75 gram,
jumlah sajian per kemasan 1, jadi enggak 2, kan ada yang sarimi isi 2 atau sarimi, ada yang pokoknya isi 2 kayak gitulah. Energi total 35 kal, energi dari lemak 145 kcal, lemak total, lemak jenuh 8 gram, lemak jenuh. Lemak juga bisa jenuh ya. Lemak aja jenuh, apalagi kamu. Aduh. Karbohidrat total 46 gram, serat pangan 3 gram, gula 4 gram, natrium 1320 mg, 88%. Jadi ini sudah dicap halal dari MUI guys, POPMI. Jadi jangan khawatir buat kalian orang muslim, ini sudah halal. Ada cara penyajiannya. Yang pertama, kita buka bagian tutupnya, masukkan bumbu dan minyak bumbu, tuangkan air panas 35 cc sampai batas air, rapatkan kembali tutupnya dan biarkan 3 menit. Aduk perlahan hingga bumbu tercampur merata dan popmi siap dihidangkan. Oh, mudah banget ya. Kalau kalian suka pergi-pergi, ini gua menyarankan banget ya kita bawa ini dan bawa air panas. Oke, langsung aja kita unboxing. Kita buka bareng-bareng. 1, 2, 3 kita akan buka. Ya, kalau ada yang tanya harganya, sekitar harga Rp5.000. Pasti ada di toko-toko terdekat kalian, tapi ini terbaru ya, mungkin kayaknya masih jarang loh. Aku aja baru dapat hari ini di salah satu supermarket di tempatnya aku, jadi aku baru mau nyobain ini guys. Kita akan buka. Kalau popmi bukanya jangan lebar-lebar, jangan dibuka semua terus buang. Nah, dikit aja bukanya. Nah, gini, nanti kan dituangin air panas, kita dapat sendok udah biasa, kita dapat bumbunya udah biasa, kita dapat kriuknya udah biasa. Jadi ini guys, no kan kelihatan ya mie-nya ini kita setelah kita buka langsung aja kita masukin air panas. Oh, aku udah siapin tremos besar nih buat medang. Oh, biasa. Oh, kayak orang desa banget, tremosnya gede banget kayak gini. Karena paling sawah. Nah, oke, setelah itu 350 cc, kira-kira aja, udah nggak usah bingung, kira-kira aja. Kita tutup lagi tremosnya dengan rapat, karena kalau nggak ditutup dimarahin sama emak. Galak amat emak ya. Nah, kita tutup lagi. Oke. Kayak gini. 5.000-an bang, 5.000-an. Penjual kaki 5 aja. Udah, kita tinggal menunggu 3 atau 4 menit kemudian. Oke, jadi ini dia. Kayaknya udah matang karena udah beberapa menit. Kita akan buka. Yo. Udah. Oh iya guys, udah matang. Kita buka semuanya. Wah, nih ya kan, takut tumpah. Oh, kita akan langsung masukin bumbunya. Pertama-tama kita masukin bumbu ini. Banyak banget cabenya loh, sumpah. Apakah kita akan doer atau enggak setelah kita makan ini guys? I don't know. Apakah ini lebih hot, lebih pedas daripada jeritan para netizen? Nggak tahu. Yang penting aku selalu makan. Mau dibilang apapun, aku akan terus makan. Hidup makan. Tapi baunya ini kayak bau samyang ya. Sumpah yakin. Apakah ini akan mengalahkan samyang? Sumpah, ini baunya kayak samyang kayak gitu. Lihat deh. Nih. Kita langsung cicipi kuahnya. Kuahnya jadi kayak kuah samyang, jadi bener-bener baunya kayak samyang. Serius.
Ini rekomen banget buat kalian yang suka pedas dan berair. Kalau samyang kan nggak ada airnya ya, kayak mie goreng kayak gitu ya. Tapi kalau ini ada airnya dan ini pedas guys, rasanya kayak samyang kayak gitu. Kita akan cicipi mie-nya. Serius ini benar pedas, nggak bohong gua. Rekomen banget buat kalian. Kuahnya warnanya merah. Nih, lihat. Merah kan? Aku sampai berkeringat guys, karena ini pedas. Kayak samyang lah, lumayan baunya juga kayak samyang, enak juga yakin. Please, ini gue sampai berkeringat ya, saking enaknya, saking pedesnya. Rekomen banget buat kalian yang suka makan pedas, tapi yang nggak suka makan pedas nggak usah coba-coba, yakin. Oke, jadi ini sumpah yakin gue berkeringat. Kemarin gue berkeringat baca KKN Desa Penari, cerita horor, tapi ini lebih berkeringat lagi guys. Oke, ngalah-ngalahin. Pokoknya ini samyang saingannya deh. Buat kalian semua yang belum pernah nyoba, aduh pokoknya langsung aja kalian beli nyoba. Dan buat kalian semua yang belum klik tombol like di video ini, silahkan langsung klik tombol like, karena sebentar lagi akan kita adakan giveaway setelah 1000 subscriber pertama. Yang belum subscribe silahkan klik tombol subscribe, karena kalau kalian subscriber paling lama kita akan beri hadiah kalian. Hadiah apalah nanti kita akan bahas. Buat kalian semua yang udah subscribe, udah like, udah dukung channel aku untuk menjadi channel yang lebih baik, terima kasih. Salam dari aku, semoga kalian semua sehat, semoga kalian tambah kuat, semoga kalian tambah rezekinya banyak ya guys. Semoga kalian menjadi orang-orang yang terbaik di muka bumi ini guys. Salam dari aku, Faiz Abdullah, dari channel Faiz LYC. Sampai jumpa di lain video. Sampai jumpa di lain video yang akan bahas makanan yang terbaru, yang kece-kece, yang hot yang ada. Pokoknya semuanya kita akan bahas. Sampai jumpa di lain waktu, sampai jumpa di lain video, sampai jumpa, bye.